no, peb zoo siab tshaj plaws. Peb tsis muaj dab tsi tiam sis peb npaj tau ib qho no ua kev zoo siab rau peb txhua leej txhua tus uas lub hnub yug rau lub es nej tuaj txog no peb npaj tau li no xwb los nej tus no peb noj txoj kev zoo siab txoj kev sib hlub, es kom tej no mus nej muaj los peb sawv daws yuav tau khoom muaj ib yam nkaus li ntawd na. Ua tsaug rau nej tus uas tuaj pab nyiaj pab txiaj los yog tias pab dej pab cawv, tuaj ua qav ua num, tuaj noj tuaj haus los yog ib qho txiaj qho ntsig rau peb txhua leej txhua tus nyob rau lub zej lub zos no zoo siab. Cov ho tsis tau tuaj txog los ib pliag lawv ho tuaj, cov tuaj txog los peb yuav noj yuav haus mus, ib pliag lawv tuaj los peb mam li ho noj haus. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus tuaj. Lub caij nyoog zoo thiab lub sij hawm uas muaj txiaj ntsig uas tuaj pab tej dej tej cawv no los yog tias pab ua qav ua num. Hnub no peb twb muaj rooj mov los noj nyob rau zoo siab ua tsaug tag nrho rau nej cov niam tsev los cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij, cov niam ntxawm, cov niam hlob, cov kwv cov tij los yog cov txwj cov yawg sawv daws uas tuaj kwv tij kev yug tuaj tib si, ua txoj kev los ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Nej tuaj txog los nim no peb npaj tau li no xwb los nej txhob xav dab tsi thiab, zam lub txim pub thiab, xav caw los lub qhov tag los pem no thiab, yog muaj dab tsi los yog tham thiab rau peb sawv daws thiab na. Qhov no yog peb qho kev siab ua kev peb pem sawv daws tub los sis uas kuv tham peb los no xwb na, es dhau mus lawv muaj loo tag no los tham peb los dhau mus no ua rau kuv tus tub tus neeb ho tham, leej twg ho tuaj los ho tham thiab rau peb sawv daws mloog thiab. Ua tsaug tag nrho nej txhua leej txhua tus, tsis tuav nej npe sawv daws tiam sis tus txiaj ntsig txiaj ntsha wb yeej tso ntsoov nyob rau qhov no hais tias leej twg pab wb li cas thiab tuaj koom wb li cas los Looj Pab Thaj wb yuav nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsig. Es nej caw tsis txog thiab hu tsis txog los kav liam, tiam sis yog hnub twg nej ho caw txog hu txog los wb ob leeg tuaj tau wb yuav tuaj. Txawm hais tias kuv tuaj tsis tau los yog tuaj tsis tau los kuv yuav tuaj koom nej txhua leej txhua tus thiab na. Zoo siab na. Zoo siab tshaj plaws. Qhov tshwj xeeb yog zoo siab txais tos Tub Yaj, tus brother uas yog kuv tus kwv, thiab Alex yog kuv tus kwv, Alex Lee, tus brother Steve Lee. Nyob deb deb rau ib lub lav tuaj Michigan los vim yog kuv birthday thiab cov phooj ywg coob leej ntau tus lub birthday. Es nej siv lub sij hawm tuaj koom peb hnub no yog ib qho uas ua peb sawv daws nco ntsoov hais tias peb txoj kev sib hlub, txoj kev sib pab, txoj kev phooj kev ywg, peb tiam uas 21 peb txoj kev sib hlub, peb tseem yuav mus deb kom tshaj qhov no lawm yav tom ntej. Yog li no kuv thov qhuas nej peb tug ua kwv los sis kuv tub thiab uas kuv ob tug kwv tias txoj kev hlub zoo li no peb yuav tsis muaj ib hnub peb yuav tsis nco qab txog. Peb yuav nco ntsoov mus txog hnub peb lub qhov muag qi, tseem nco hais tias muaj ib co phooj cov ywg, cov kwv cov tij, peb tsev Hmoob txoj kev sib hlub yuav nyob mus ib txhis tsis muaj hnub ploj. Yog li kuv zoo siab uas Pab Thaj koj caw peb sawv daws tuaj yog tuaj koom nej cov birthday no ntau lub hnub no. Dhau ntawd mus thov ntxiv ob peb los thiab yom. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus tuaj hnub no thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws yog kuv cov yawm yij tuaj, los yog Tub Yaj nkawd tuaj koom peb lub rooj hauv no yog vim muaj Looj Pab Thaj peb nyob hauv no los yog peb sawv daws nyob hauv no thiaj tuaj koom peb sawv daws. Nej tuaj los nej tsis cia li, nej tseem nqa dej nqa cawv, nqa txhua tsav txhua yam tuaj pab rau peb tsev neeg Hmoob nyob hauv no, zoo siab ua nej tsaug. Tsis tuav nej npe tiam sis thov zam txim na. Txhua leej txhua tus yeej tuaj yeej muaj txiaj muaj ntsig rau wb, yeej txais tos na. Es dhau ntawd mus, muaj dab tsi peb yuav ua, muaj dab tsi peb yuav tham hmo no txhob maj mus tsev na. Kuv cov yawm yij nyob Michigan nej sawv daws tuaj los yog Tub Yaj nkawd nyob rau Michigan ib yam nkaus thiab ces lawv tuaj peb khub niam txiv tuaj pem tuaj koom peb tsev neeg Hmoob nyob rau Ohio no thiab. Dhau ntawd mus ua tsaug rau Kevin thiab yog tseem tsis tau tus npua no peb yuav noj thiab no yom, tus npua nyob rau ntawd thiab. Tus npua tus no na, thaij kiag tus npua na. Tam sim no ces peb tab tom yuav noj mov na, yuav noj nqaij npua ci na. Nej cov nyob deb nej tsis tau tuaj los nej txhob tu siab na. Nej sawv daws tuaj no wb zoo siab tag nrho rau nej tag nrho rau cov birthday los yog tias sawv daws tuaj.